Burung nasar terbang di sekitar area penggembalaan dan menjadi potensi bahaya bagi para peternak. Burung nasar ini terkadang memangsa anak sapi sehingga menyebabkan para peternak angkat senjata. Untuk melindungi ternak mereka, semakin banyak petani yang menggunakan cara yang agak tegas. Mereka yang kehilangan hewan atau yang terancam kehilangan hewan karena burung nasar dapat meminta izin kepada United States Fish and Wildlife Service untuk membasmi burung-burung tersebut. Pada tahun 2021, untuk mengurangi waktu tunggu, Indiana Farm Bureau memperoleh izin menyeluruh yang mengizinkan anggotanya untuk menembak hingga 500 burung nasar per tahun.